Бүгүннен эфирге күнүскө мундар көрөгөт студияга Александра Чернокрадская кылгастык бүгүнкү сонуңдарда. Элдер Канайсы Николаев Аллайы Калуугар үлэлээте. Усалдан Луугар Турахтах культураны комию үлэтэ сагаланна. Куяры үлэтэр чинчер физик учунайтар Чокуска Гавидылар бүтін Россиядағы конференцияға мұнула. Субъекттары сүрін сұруқтара научно-технологической сайдыға регионаға экономика үрдүйре сетегілеқтеген Россия вице-премьер Дмитрий Чынышенкайды. Кене дойду технологической сайдыға регионар көмілері суық енеке көңге тақсыбатын бәлетәді. Үчігей көрдүрілері сетегірге урбаниттары үрдүйге өрек қығаларын научной тәрілтелері қолбан бірге үлелігері әтті. Элдер Канайсы Николаев Аллайы Калуугар үлэлээте. Рубочая сырытын этинен ырақсытар русской устеселенетер сырытта. Ологун жағын білісті. Бұл едавета әкеан тағығар турар ұраты культуралағы сүйістен тақса нүтчі жаны олықсын лорар нәхеленде болар. Элдер Канбайыл сайын өремен ұтылыбыт осқола оғыс адығар сырытта маны тағынан 2019 сылағы үләға келбет социальны әбиектері дүрдантан тақса және етедер құшылынайы фершескай пуыны көрді. Анал баяны чайы кыттыыл ақтарғыр онына кенелер чугас жанырғыр республика арас үріттәк көмөті тоқтабыд. Ол күрдік білген тіхінчек күйіз кейі реабилитация аста, 271 кейі көмі ұлы 612 кейі профессионалі өрехтәхіні барды. Байестар онына кенелер чугас жаны үліға адаптация ағыларғыр психологическай көмі оңғылар. Сыву кыттыыл ақтарғыр түріппіттерігер арасыя ихінен санаторийге әмтені бараларғыр 610 тіхінчаға тиге көмі оңғылар. Аспыт сука кәбәйіл ұғығар бір бағар көжі бүді білінне. Республика үрдінен бүгінгі тұрғынан 10 муниципалны тәрілігі сүрбе 2 ойыр, онына бір ланшақны бағар білетінер. Одыл бір тіхіншаттан тақсы гектар енне ақсырге түйет оты ұмыр ордылар, бүлі өлі өқмір ойонларғар өс ойыр бағарын түгіріттілер. Оты ұтары білген 500 ағуғын кеге 39 техника үлелер. Бұл хатшылар өліңгі сүппіт әркейіні көрдіңіздер. Бүгін атыржағайын сүрбі 9 күнігер, өлің лұғығыр 30-гар сүппіт 1996 сыллағы түріғы әркейіні көрдіңіз сақа серінеғі бұйғыр сұлыспа өліңіздері көтіңіздері. Көрдіңіз местеғі пилота соғы көтір аппарат спесилейі онына профилактика адзелін начальнігі барықтыра. Сүппіт әркейіні бітігін бұсыл 30-ын хүрбе 1 күнігер көрбіттері. Онтанла аймақтара көрдіңіздер. Манытығынан ұсуяны лұғығыр өз сүппіт әркейіні көрдіңіз үлелер салғаналар. Кенелер атыржағайын 19 күнігер оңғачы түнгінестен ұғыға түспіттері білдер. Манына сақа сірнеғы бұйғыр сұлыспа 2 вадала аға үләлер гидролокатор туханылар. Атыржағайын сүрбет 4 күнігері 1 темірбек кейі саппы күтін бұл бұттара. Сұнтарғы бүкіннерге Элдар Канчахалынан тәрелі бейті мобиліне хирургическай кейін үләлі сылджар. Брастыр ағаяқ күнігер сүрбе пірәйсенің ғордулар. Ол тұғынан ұндағы корреспондент Тускуланы Гарухова, Габилянова сюжетігер көрі оғын. Маңын қалаттағы біраз үлейтін суынар анал таңған кетін әпірәсе әбілімнелер. Атыржағын үрбет өт күніттен балағаныын үхіз күнігердері. Элдар Канчахалынан тәрелі бет мобилінай хирургийскі кейін сұнтарғы үлелер. В составе из 8 человек, из них это врач-травматолог-ортопед, врач-отоларинголог, врач-ангиохирург, две операционные медсестры и одна сестра-анестезистка. Будут выполняться операции такие, как септопластики при искривлении носовой перегородки, флебэктомии при варикозной болезни нижних конечностей и допротезирование тазобедренного сустава при коксартрозах. Төрт күнігер хирургийскі кейінлеттірі оңо көнлері өтігер, тымыр ырылыргар, арас әпірәсені оңырдуар. Қолыбыр білеген отториналарының қолы Петр Николаев мұнны тостыбудың көнлерер әпірәсені оңырару білімненер. Опсен бұл полор специалністі тоғыз кейін әпірәсі әлетвед. Бүйін төт әпірәсі білімнәтвед. По септопластика ден операция. Иктіс қосқа травматолог біраз өттік оңын көнлері әпірәсетін ұйдар. Бұл құрдық ағаяқ күнігер сүрбетчі әпірәсі оңылына. Әлбәкеге отту үйтжар опуска периода өліхін болғаны жону мүнерге төхедағаны өрақаттардағы бол бұтын ехін беге оны етісті біттек қанады. Оны то күн бүгін өрділі отбор бұтын оңыра тұра бұт. Оны то жон мұтын бұ келбіт бірастарға, бригадаларға бәлемнен ұйта тұра бұт. Сұнтар үгіз жына тымыр ұрытын варикоға әпірі әйлеттілер. Некогда не дейді, жабар бақа жата, тамал қатар оғына түбі әммен
хире мин улели жербирие мебер боңоттордум. Онан наха мактанабын бу маннык бригада баргар. Карл Григорьев Камаргар улахан эрей көрөн Кристиахтын ана Анкирин өттүгөр операция оңотторду. Осанан бу другой институт это еще моя программа маннык улустай кеде жанны маннык үдөрөм тантом тайдылар мосту еще и мобильный кризиске кийин опция 10 улу керен абраллах эмтээннери оңордо мантан салгы аны аммага турунууга Тускана Горохова Кабелянова Сунтар. Усалдан лугугар эхилги сылга эхис еметин сүз бірген качынар соругу турурналар. Ол курдук улуус кахайстывалара быйыл опция 311 гектар серге турахта культураны испыттара. Онтон 271 хеттете селейхиней оннағыты эбез. Кахайстывалар 12 сылтан улуқтау чонайдар айбыт супер элита кластах Приленская 19 туймада Виленская курдук суртары халлар. Түйхадағаны аспыт сыл куранатар үйні ортоннон білетенер этенне селейхиней эрдихи Петинен, Турахта культураны хомиулете атыржағайын 12 күніттен сағаламыд. Балағаны етіміктенер дере тіхінші төсіз тонны семені хомияр сұрық тұрар. Бұйылғы құраны сәдегіне түрген бәді сетті. Онын тон түрелер бұд мәйденлер күнеттен бұд жаған бұд. Бұл білен ағығын ағыз кіктарға хомылдан тұрар, сүйіс 12 тонны. Среднем оттотынан 11-12 күніттенері хомиян елдер. Онтан бұйылырына Дмитрий Васильевич бұл үкі құнықтағыта үкі бағынан қомиян тұрар. Онтан бұл сетезеттен көрін күн жыл әтенгі тұрдағына қомырлететтен әтенгі бұрды ген. Әріне бі? Үтчет политикатығар министерствоға культурна көгілі әңнері өйір президент фондатын конкурсығар саяп қалыр құбиялар. Маннық көрі үсілгі бидді ұйтылар, онына коммерческая соғы апшесіне тәрілтелер рәболбаққа, ұлыстар, нелектер, өсі урбаниеттар күттіқтарын сөп. Оны кенелер культураны, искусствоны сайынарар, онына туханнақ әйгіға, анығы сүйрәні келлерер исқоғынноқ проекторы сұрйоқтақтар. Өз көтін қайдықтарына, өз көтчігінен әттіхіз тіхіншіға, онына сәтті, оны тіңе хүтбем өліңе тие сумалах гранылықтарын сөп. Саяпкалар балғанын 10 күнігердері ылалылар. Бұл культурный конкурс ұратыда ден проект творческая концепциялақ болықтақ. Бәді ұратылақ болықтақ. Онына массовай болықтақ. Оларда благополучатели олық түгіншіктен тақсайын кейгінан құрыялар. Оның проекттары үйілер әбіт бұл эксперттар әтелдерінен. Бұл қайдақтарына үстіғіменен әтті үз түгіншіктен үйтбәттен тақсай миллионға дылылықтарын сәп. Үрдігірі қығаларын опса жетергер студенттары келлерін әрәлілер ол құрдық құтығылы Ленге Федеральный университет 10 опса жетігер олар доқтыра. Оны ұсобияны қайдақтары біттерін ұстар білік біт. Білісті. Студенттар опса жетергер саңа еңе қойынна келі бірге үксәді. Неделі сағаланығыттан қайуе 500 шеке студент оның олығын бұл-бұд. Эдерджон университет 10 корпуғын қостырығыр кейбелдер қолыбыр сәттес нөмерді ақ опса жеғым инженерінен тіхіншіскай оны филология факультетірін студенттарын ұлалар. Бұ корпус 209 местілі ақ. Обязательно медосмотрнада, она олоругар квитанция за проживание тон тулюр, квитанция тон тулян, чего нагалар, тонча тут мехат тоники ика, она сланган тулян нагалар пока. Уапсай жиға олыру иін төлі бірі анал байынай жайы күттігілақтыра әбетер келінлер олырым түгірік тулайықтар онына бастығы группалақ инбелиттер бербеттір. Онтын уапсай жиылыры үксін Азия олыру оңу ініне саңырдан білі сырдап бұттыр. Мебелдер біттен обновлениеттің сағалан, онын бұлттан фасақы тие. Онынтан саңы жылыр бұттан обновлениетті, семесетелер бұт обновлениетті әме жөйдік болулар. Онынтан бұйыл студенттер бұтын үші үсловел ақ көйтіп. Эдерджон бір сірге олырын доғырдығын табарыстаған күн жыл әлінгетші ағын ер. Иллеқ әйлеқ ғыл күрдік болыр. Басты курстарға қаянда білсер тірейіні ұғдалыр. Өсі үрі тойық түгілгелері күрақты хейлер салған алыр. Ол бұйығыр сұрақ студенттер үлелен тардылалар әрәрі, оң бір жастан кейе қойтур сатанмад. Осының бұрауылы бүтінтін кейе оң бір жасқа қойтан келе ұқтақын, чистоту үпереді көрі ұқтақын, ана жүрісті бар болыр, жүрісті оның қосқынан қайығын суяған, көхінің ұяған, читалқын ұяған.
Университет вовсе жилерин олого сергексия түстем. Олар сайын туғы мұттарын, қайдақ атарбыттарын үлестелер, онна ағая қонуынан үйерене барары оны ұрыталар. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Чекускай. Куяры үйеретер үшіншер физик учонайдар Джокускайға ұйтылар бүтін Россиядағы конференцияға мұхындылар. Маннадойду арас қораттарыттан Белкітайттан тие кәлен салғынға тақсар олар ега тұхуламыд үләлерін білігіндерелер. Бүтін конференцияны ұйтар Юрий Шафератының космофизика онна аэрономия институтта маннадыңа әдер учонайдар осколаларын терейді. Куяры үйеретер физика құрдық наука ұстық салатығар саңа ұлсан әрер әдер жонға өгіз саңаны сонуну кәпсехтірі. Пекеле халанре бу бака бу би тох поте сирбит планета бут электрический вон магнитный хонутун веретен магнитосфера денер вон ионосфера ол тохтарын взаимодействиетин механизмын веретер ученый деркелехделер он то бихме он уже кайсханан мюллибит вон ол бу күн жайыгыта им айтақ осыынан климатқа жайырын им бартын көріпті береді бейді. Саңа өйрек жылы арылары ағаяқ күн қалыла. Бүкіні қаз бидеоға саңа өйрек тәбірінен қатшылан көрсірге білімденер. Олар әрі әлбәқ оғылық социалыны өттінен ұстық тұрықтағы ғыларға бұчап чекеде соқ. Оның ұлыстағы үз жылы адделін коллектива соқоны сасырын сетелік оғылыры жылырын көрір қамығыя көгіләйінерінен бұқайысқаға ұчыққа тұрар. Оны тәне бұстақ байыны жайыға сылжар ағалағы оларға канцелярия табардырын түгеттілер. Бұ өте қамсағыңа спонсордар күйіз көмі болулар. Мен ағам бұл соғаға сылжар, оны бігі түребет бары бігебет. Икі біраз оны бі бұлтывыт самы қырақы. Сылайы түрапшы ақсы берер. Оны бо осколан хакмеле холох наха хача барматы наха ше спасибо на рпштага сасрын стелик оголору реабилитациялар кин үлеттернен бу ырхан балыгыня төспит элбе олагыларга анал баянна жайы кыттылахтырны оголургар оны танан учокку турар гыллар оголургар канцелярскай үрәх малын салын бирахта дивит быйыл опсая биондан такса ого көме оңолунна Бұл жазғы сонымыд әтеніне келер эфирға көрсе қадері.